Cek, cek, cek. Dipuarekan ngejang salon. Puarekan ngejang salon tukang masak nih kan. Kerauhan itu. Halo, wayah Ibu Gung. Akhirné man masih ngayah diki ring Pura Dalem Manung. Wéh, jam 8 di palo ini jam 1. Liak kenang bongkol betul. Aduh, suksma, Om Swastiastu. Ah, hebat. Dini gén di pura di betoné mentik punyan biu tuh. Mula hebat semetoné di Mandung niki luar biasa. Tepuk tangan untuk alit-alit sareng sami. Pragina Arja latihan abulan. Pang bisa. Ada magending bero. Ada memunyi gigis-gigis. Tapi sing kéngkén, sebuah usaha selalu akan membuahkan hasil ketika selalu dilakukan dengan selalu tekun, pasti jadi. Niki generasinya hebat ini. Pidan magambar, pidan inget, pekakné ajak, dadongné ajak, pidan. Jani cucuné ajak. Wih, nyak latihan. Tata gagong mamunyi. Ngujang tuh gue magending apa magengan gitu. Tapi hebat, abulan latihan ngidang. Jumah tiang ngongkon latihan arja yang ngaran kerauhan. Sajan tuh asal ajak ngigel magending orang au. Ngigel ngomong arah wareru. Nya si latihan ya dini péh semangat-semangat. Oh, busan liak-liak muda sudah bermunculan. Yén kéto liaké raga nyak liakina. Geng jegég sajan liak di Mandung seken ya. Ada mara kelas 2, kelas 1, ada mara kuliah, liak milenium. Pang nyak kéné seniné mara iraga madué sesuunan, pang ada tetep miara sareng sami, iraga madué seni, tetep ada cara alit-alit niki luar biasa tuh. Biar gamelan sing maprada nén kayang né ajak prada. Kadang ada sisan prada jumah nu bedik. Prada, pocol DPR teka né. Udah gondong masih DPR ngaturang. Hebat. Oh, ini kamanya kayak ini gue nggak gitu. Kok kayak nawang sih ya? Mak kayak bukan tukurin ini nah. Aduh, kayak ngerti sih ya. Tenang, gitu sangat pikirnya. Tiang nak tan jujur niki tiang bang orang jak jero desa. Ngidih sing tiang pis di pura, jujur niki. Di jaba ke mijep, Pak. Pang sing di pura, bu stres bendesane tu. Wah, nyidang kene luar biasa tahun 2026 kal makarya gede. Kayang tu, kene upah 12 tu. Pangelaga gaé tu. Mun dini nak tiap hari nyidang makarya, gumi Mandung, gumi sugih. BTN bok lah, nyekadén. Parfum delone. Bone wayah. Liwat sret, nyus. Nyén tenget nih, kita ada toleh ke samping TPA. PA ternyata. Pengacara apa itu Adnan Buyung Nasution. Tapi yén ngomongang gumi niki nak mula uling pidan, inget tiang pidan, nu pidan wantilan. Oh. Wah. Binting ibu soné. Oh, lunga soné lunga. Hebat. Ané ninting sound mobil. Mobil Jazz. Ida Cokorde Gedé Alit nika. Menang-menang main batis, batis sound, batis waké mah paitnya, Gung. Tuh kéweh ngalih niki. Bapak Stefanus Kejes Adianto. Adi, bukan galang lampuné tuh. Nah, khusus nih, khusus. Makanya mangkin titiang ngaturang ngayah niki nak angon kendel, prajuruné uling 2 bulan mulih. Uling 2 bulan, dini ngalih pragina 2 bulan. Biasané nak bulan, 7 dina, dini 2 bulan. Wih, luwung aja kepapat, Kak. Polos-polos pragina. Prajuru, jero bendésa, bongkol, prajuru, polos-polos. Ngopi, Pak. Polos. Godoh bang konén jang betlah. Polos-polos. Iraga mai milu polos. Sana kaya nasi angin dadi. Kayak nak polos masih. Téh kanggo apa aja kebangan nak pica di pura. Asal bepica tunas. Nah, kalau cerita niki kan asal bepica tunas. Makanya titiang niki berbangga, bersyukur nyingakin alit-alit. Ini apa ya karabutin ini? Pasti ngenceh dong. Tawang kayak ibu ngenceh ya dulu dong. Bang Sopo, Bang Jarwo, Mas Adit. Ini dibuka nih kepala suku nih. Karena boleh gerakan begini, mai, mai, mai gitu. Mulang-mulang gung kepluk soalnya gung. Dini sibuk panitia. Jani ngisi dangson. Oh, hebat tuh kayaknya wantilan kisit. Jumah tiangnya tuh biasa, tiang ngisi dang wantilan biasa, ngisi dang pura biasa, ngisi dang rerama sih biasa. Jumah tiangnya kejadian tuh. Reramane ngisi dang kerong telu. Ora nak gumine gumi gawat. Wih. Suud karya di Batur, ujan angin ngelinus. Ugan-ugan gini-gini, nak anyut melukat tukad balian. Wih, hati-hati makin. Gempa bumi. Bisa aja jumah jangan gempa. Yang lah kos-kosan misi kamar telu, gempa di kos. Yang nak maan tanah kos-kosan itu tanah semua pindah. Kayang jani misi kuntilanak itu. Asal jam tengah 2 liwat itu, memunyi kuntilanak. Oh. Telat tuh. Asal tengah 2 gitu. Makanya jagi iraga niki angon bantang seken, angon bantang guyu, angon bantang macanda, yang penting tetap semangat. Semeton titiang sareng sami ring Bandung, pang tetep bisa menjaga persatuan dan kesatuan, dumadak dumadik rahayu jagat iraga. Malih bersatu kéweh. Malih liu ajak dueg pejah gumine. Liu anak belog nak luung tadi. Maka cuma tiangé makarya. Pura Dalem tiangé tersangka tuduhan. Wah, di pura bocor, sampai ini bocor. Kénkén ajak makarya sangkep ukuran dulu. Ané besik mesuang tal. Ané besik mesuang sastra. Ané besik mesuang sikut. Bin pidan sing pragat pura. Iraga ka pura. Oké, ke jalan ngap? Nungguin lagi. Wah, ada ental pesuang. Ada sikut pesuang. Apa pesuang? Pis pesuang. Mara pragat. Asal ngorta kan sing ada apa. Maka nak kéweh jaman jani ngorta liu sing ada apa. Tapi iraga pang bisa masih madarsana, pang bisa ngraos, pang bisa iraga nutur, nuturang gumine kénkén jalan dumadak dumadik, jagat iraga sareng sami gemah ripah loh jinawi 2026 iraga mayadnya pang nyidang lanus labda karya yadnyan iraga. Alit-alit nyak magamel, nyak ngigel. Jumah tiangé alit-alit pakéweh. Anak tiangé kelas 1 SMP jani. Ongkon magamel, magamel ya. Gamel, gamelan Betara kuno. Panak tiangé, dia nyak masaut, dia jak bersyukur. Panak tiangé panak sampi. Panak tiangé PDI Perjuangan asli tu. Sampi dah asli tu. Ajak ngomong kadénnya munyi jelema, nak munyi sapi. Pidan ugan méméné ngelekadang, méméné hepatitis. Jak ke rumah sakit Tabanan. Tolong oleh dokter nu ada. Ples. Kéné dokter. Ngap, Ngap, kurenan ci hepatitis né. Da baang nyonyo nah. Oh kéto, Pak. Ya, jangan dikasih ASI, nanti bisa infeksi. Kasih susu saja. Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Hanya ada Indomilk, Dancow, begitu. Oh kéto, sing ada, Dok. Susu apa kan, dari susu sapi lah, Pak. Uling satu hari maan susu sapi, kanti umur 5 tiban jadi cecil sapi panaké. Main-main HP kéné jak ngomong. Mau makan, Dé? Dé, tolih sih. Dé, Dé, makan malu. Cecil sapi. Yén cara bidan nak cenik-cenik, apa orahang ngikut karena maan pas. Cenik bidan to. Mara lekad, ba baanga nyonyo, begitu colégina pas bedik. Pasti to. Lebo cenik ba bisa makan, pakpakanga nasi, a, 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 am, am. Enak, Dé. Jani panaké kedua ngomong, a, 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 amah, Pak. Dikit-dikit jani to. Kéweh ngajak to. Makanya pas bisa ngebohang jelema. Seken, yén ada kurenan demen ngopak, nguyut gén, kulih megaé kurenan jumah nyang, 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 nyang. Pas, Bang. Carané kan kecotang bungut. Yén sing nyak, nu nguyut, pules, peteng, intip, sedang roh. Kecut. Mari semengan pasti boh. Tiang bumung tiang jumah tiang ipleki kéto, tiang boh. Majan, yén cicing itu nak pas, Bang. Makanya raga di Bali niki nak makejang ngelah arti. Mau bé cara jani né, tiang ayah ngajak nyama, tompel, oh bangun niki. Jam ngakutus mau mengikat. Pel, pel. Yuk, ring penabuh Sanggar Bandung Kusuma Jaya. Apa adan sanggar to? Wah. Hah? Apa adan? Dharma Sadu. Dharma, Dharma. Wareg. Dharma, wareg. Dharma Sadu. Oh, berarti makan wareg nganggon sidu. Ya, silakan. Nyak sadu. Nah, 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 nyak ini. Wah, iya, kena ngukir. Nah, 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 nah. Nah, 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 siap, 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 kopi, siap, siap. Nah, mau gabung, Gung, mau dibungut, mau balik, Gung. Yuk. Modén. Ya. Lung jam pules biasa. Ya, ring penabuh Sanggar Dharma Sadu. Durusang. Mulai. Oh, kena gamelan seken. Ya. Gamelan pesu dah. Barak matané dulu. Suud, suud. Pendekar cang dini lawan, Pok. Pendekar cang dini lawan. Aduh. Akhirné pesu cang ngigel. Nak tondén ngeban karpet cang mbok mai. Semangat. Nyén sing ada dini. Ida Betara kéné. Mana ya? Sing ada. Uman mai ci konén Ida Betara mana? Matakén ci Ida. Kéngkén benci matakon. Aduh, Betara, aduh, sepi. Aget sing cang dadi Betara. Inggih. Sing cang dadi Betara masaut cang. Inggih. Kamu nanya. Ke WC ké cang ada pang telu. Masa? Wéh, WC mangsit. Si tongos enceh dua né dauh-dauh. Umum sih. Umum sih. Itu cang enceh. Ternyata dia pengilur yéh tu. Kada siapa tu? Cang ke tongos wanita macelep sang. Apa? Bek di WC umum, bek di pria, bek di tongos wanita cang macelep. Baik. Ada ibu-ibu, "Ah, wéh, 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 yan di tengah né. Dengerin dia." Pesu cang, "Wéh, Pak, tadi dini tongos nak luh né." Né masih anggon nak luh. Semua. Angkal luar biasa, dijepit ngalih calon ngarang kéné hebat né. Mandu. Penari muda-muda. Kanti matakon. Penari di tengah. Inggih. Duk kedék. Nak kal seken nyapa dini idang duk. Yén bo nyak kéné persatuané, kéné perkembangan pemuda ini luar biasa dan harus didukung. Penabuh luar biasa. Dharma Sadu. Dharma Sadu, Dharma artinya kebijaksanaan, Sadu artinya ngorang. Apa? Ngorang. Adi ngorang. Ih, main masadu. Mau masadu tu lé, tu main sedu main bén lé. Sadu tu apa? Sadu tu saja. Saja, makanya sungguh-sungguh melaksanakan swadharma. Sungguh-sungguh Anda megateng gabel di tengah ika jangan lihat boh. Bung jana cang ngigel pegateng kok yuk. Monas pangampura nak lingsir. Udah, tapi udah sugra. Oh, gitu. Udah, gitu. Jangan tuh. Sih. Oh, nak lingsir-lingsir gitu. Itu berapa? Oh, itu, itu. Iya. Iya, di griya. Udah, oh, di rumah. Guru. Mangku lingsir. Guru. Ih, masemir mangku di. Ya, masemir. Bawa ke bandara tu. Apa? Uban. Ini jegég-jegég mangku. Tadi jegég. Monyo sujénan. Sujénan brok tu, Yan. Bakal penginjangan lah. Si omo, manci benan, si duo, karuan, si hidup lu. Kalau jadi ini luar biasa, apa ngawéné luar biasa? Pih, cek demen, Jan. Mara cangkat ini, mara nak masang karpet, masang sound system, suwung, manteh kebus mulak, ya. Siuk sing idang, jang, jang pules, jang teh lemon, nasi jang. Yén panas, ci lengeh. Yén mani ci ada nak nunas teh, teh panas banget, paracetamol jang ini. Jadi gitu? Banyak tuun panas. Bungut, buah. Tapi jangan bangga, penglingsir. Bersatu jeg hebat ini. Hebat ini, mantap. Mara ke pecalang, mara ke dini pesandopan, yang pergi, terus, terus, terus. Mriko, mriko, mriko. Ditu supir cap pules, setro ternyata. Aman ditu. Apa aman? Sing ada ngugul, dia paling ngugul pemetanan monyo. Dia paling ngugul. Setro itu. Ini Calonarang, oh. Ya. Ini. Oh, ini Calonarang di Bandung. Kayaknya udah Kliwon Pagerwesi, dajan di pusat. Kurang kau igal lah. Sing, cang orang ada dalan ya. Itu dong awak itu Calonarang ya. Tadi gitu. Jalan raya, puak liwat truk kau ya. Udah ada orang tuh, wah, di truk liwat, wah, wah. Semua gitu. Bukan ke setro, ngelem truk, kau. Langsung orang do menang kaja seret, mau foto. Iya. Di Nadia Studio. Bel, iya, iya, ada masalah langsung aja nang ben. Iya. Polsek. Tapi ini gumi ada mandum. Mandum. Apa artinya mandum? Mandum. Terdiri dari dua kata. Apa? Mandum. Mandum artinya? Mandum. Mandum tuh gumi maling ada. Dini dadi ngemaling, dewasa dini dadi ngemaling. Karena mandum kan pencuri. Maling tuh? Oh, maling dewasa, maling galah, dini ngelah pemutus khusus di pura. Masa? Oh, mirip. Oh, iya. Tapi kan dini jegég-jegég, nah. Oh, jegég di mandum. Wih, dua orang. Oh, kembar, loh. Kamu kembar ya? Eh, kejengan kejengit kamu. Tak tanya, kamu kembar ya? Ya? Enggak? Sing, yo. Sing kan jegég-jegég kan ini. Ya, jegég. Demen cang tuh, ibunya baju jaket, tapi demen cang demen. Ini juga jaket, jaket merah. Cén. Jaket merah. Oh, ini mau kerudung tuh. Mama Dedeh tuh. Cakang. Lanang, adi itu lanang, ibu-ibu jegég-jegég. Wah, ini dua di kursi itu jegég gitu. Yang selendang kuning, metas hijau, jam kuda, ya mau payas. Oh. Sing lah kurang ketuang. Oh, kurang cang. Bang, mau payas keto, kurang ci sing renguang gitu. Oh, kurang cang ini dari sangkepan desa. Tadi gitu. Mena meken memendak di pura kan Betara kal tedun. Bener gitu? Memendak puja wali di purnama kedasa. Meken? Memendet kurang cang. Hah? Ngabuh HP. Eh, nah zaman mula jadi ngabuh HP ya. Masalahnya siaran langsung memendet. Nah, mula keto, yang pidan zaman ibu-ibu ke pura zamannya spiritual. Jani? Jani zamannya selfie-tual. Kan di pura nak kadang ci canang becelo. Apa? HP becelo bawa alih ruangnya. Mok, mai. Kemudian foto. Bawa bergaya kan. Gitu zaman ini. Ukuran yang kita bawa mending ngisi dupa kalau menak Betara gitu, mending ngisi HP gini. Halo, kita lagi di Pura Delem gitu ya. Delem. Dalem gitu. Orang Pura Dalem mau pelekosan dua Pura Delem. Kita lagi siaran langsung menak Betara, guys. Terus sing depuk sak dupa di sini. Main kan? Men timpalnya ngirigang, ngoyong ngigel, ya terus ngoyong gini. Sanggul timpalnya kucak dupa. Mekudus nas timpal. Jero TPA timpal. Nah, kalau gitu ci saya nak kurang. Yen cang nak saya. Ini nak jegég-jegég, kenapa nak jegég-jegég? Kenapa? Karena saya ke kurang nih. Oh, yen cang kan ci sing. Iya ci saya nih, jeneng kurang ci blono nang gitu. Ke peken gitu, mang amah celeng gitu, pesu ke mall gitu. Luungan ngelakuin jelek. Iya luung nih. Awak saya legang saya noleh. Coba jegég jumah pules jumah bayangan aja kunan pisaka. Yen cang kunan cang nak kija-kija ajak cang. Iya, jadi. Senggol. Ke senggol aja, Ji. Senggol Tabanan. Cang biasa aja kunan ke senggol. Yen cang di senggol nak megelut. Megelut. Tiap nak ramai. Tiap nak ramai megelut. Tiap dagang. Tiap dagang. Romantis nih, Kang. Hah? Romantis ada nih. Sing. Sayang, sing, cinta. Sing. Madi megelut. Itu lebang megenep beli tuh. Makanya gelut tuh. Lu mau timpal hantu sih. Apa? Dedemit. Sing dedemit cang nak prosedural itu. Prosedural kan? Yen kurenan makena mabelanja, Bang. Hah? Yen sing ane penting-penting, dut sukuran makin melasti tuh. Maksudnya kan? Beli sandal api panas beli ya. Api panas. Ane ji 750. Ah. Tuh beli ya, beli sandal mahal par. Juga sih 750. Mai, sandal apa 750? Sandal mahal nih gitu. Yen tuh nyak tai nyak mi sandalnya kagak. Sing melengan dah mula mahal sandal. Sandal beli 750, beli buah di peken metawahan sih. Beli sandal sing metawahan, beli buah boleh manggis piret, salak, perek, semaga Cina. Apa tuh? Semaga Cina ane ya dahar semaga ngidam langsung tuh semaga Cina ada tuh. Masam gitu nah. Oh, begini sipit matanya tuh. Yang kurang cang ibu mikir ke peken semengan tuh, asal bos semengan cang dununnya gini, "Pak, Pak, Pak, Pak," kita mana tang lima gini, Pak, cang pis. Udah banyak. Minimal kita nangke. Apa? Ket. Cekap. Biasanya biasa 100. 100. 100 misi lima. 100 lima udah 500. 100 misi lima. Lima udah apa? 5 tali. 5 tali dong gitu. Ngenceh 2 tali, parkir 3 tali. Ukuran Cina tak lima. Bu biasa. Nih, Bu. Ukuran tidak anu, anu yang pada ngurus ragau nih, ibu-ibu, ada lagi. Kari nata lima aja rabi, Bu. Bunyi pesawat keras. Sing sekan ragau kari bu nata lima aja rabi, Bu, ai. Yen kari bu nata lima aja rabi, Bu, cemen, Bu, Bu. Maksudnya? Eh, jaga harga diri wanita. Kurang dia biar mau PHK. Ada yang selama Covid 2,5 tahun mau PHK, Bu. Tapi sampai detik ini kurang dia nu mandiri. Kurang cang nu BPD. Kurang cang mandiri. Kurang cang BPD nu. Sing perbankan seni maksudnya kurang jadi tidak ketergantungan. Tunggu, tiang kurenan gantung. Ada. Kurang jadi tidak membutuhkan. Wah, demam itu kembang lato-latonya. Sing membutuhkan. Yén kebutuhané kanti mem ci ngedénang, beli cawet sing nyidang. Sing membutuhkan. Demam, eh. Sing membutuhkan. Hah? Mem, nih, sing. Nih, tem, mau. Kelas dulu, nih. Memerlukan. Oh, sing memerlukan. Sing memerlukan. Sing cara kurang ci bedé-bedé nata limo. 1000 dini bedé-bedé nata limo. Kurang ci biar mau PHK, tapi sampai detik ini kurang ci dua ngelipis. Berarti kurang ci bisnis. Sing? Nggak usaha. Sing? Milu-milu trading tuh. Sing? Apa main slot? Bah, orang nak sing. Men dua ngelipis. Dua ngelipis. Maksudnya? Tinjau cang-cang pis bakat tuh. Di beten kasur sepol cebakat tuh. Di tengah galeng sepol cebakat tuh. Di lemari sepol cebakat. Cek dua ngelipis ngap. Terus sing dua ngelipis ada. Ini kan ada. Aktivis. Aktivis apa? Aktif ngelipis. Yang kurang cang bisnismen. Bisnis kemudian. Tidak ke griya nyecat takil. Baik kan? Ke ide panitia empu. Kakiang nih. Oh, apa adané Covid jadi stres nih kurangné. Luka aja bos, luka di griya. Bener gitu? Ah, sukara Wayan saja Nyoman jadi pengusaha. Bisnis jadi. Bisnis kemudian nih. Bisnis kurang cang. Kemudian. Jual elektronik. Wih, wow. Oh, elektronik ini berarti TV, radio. Radio. Oh, magicom. AC. AC. Oh. Kulkas. Kulkas. Bon, jadi ini berkembang. Umah cangé dari losmen. Ulian ngadep ané elektronik. Ulian ngadep elektronik tuh. Tepuk tangan untuk sengap. Nih mara tiang bangga. Maksudnya? Ci dadi pelawak sukses. Jadi ci lah losmen ulian ngadep elektronik nih hebat nih. Hebat apa? Eh, kalau losmen itu adalah orang yang hebat. Losmen. Bener, umah gedé. Sing. Inggih. Umahé metalang sing misi apa? Losmen. Kuning ada elektronik. Elektronik di rumah ada apa? Warin magicom isi nasi maru ada apa? Nah, inggih kurang sih dong. Kurang cangé stres, pokoknya kok apa dene kipas angin, AC, onyo ada apa? Terakhir di pohon kulkas ada apa? Oke, kan? Aku cang, "Ih, kulkas aja, Mak." Buadep gitu. Aduh, kulkas baru dua kali nyicil tuh. Ah, rusak gitu ya. Aduh, rusak. Apa jelepang nyem gitu. Bukan iya nasi adep nyem-nyeman. Makanya gitu belang-belang raga ojak kurang ya nih. Cang ukuran jejumah pragat meyeng nggih nggih. Nggih. Nah, kalau dia nunas ibu-ibu, sané wénten riki nunas nggih sampun cara kuren yang mémén yang nggih. Meyeng nggih nggih ngap. Oh, patuh berarti jak kuren cang. Nggih. Kuren cang pertama kita mulai. Mulai mikir nih. Kasusnya apa? Cina kasus nang aning canang. Patuh kuren cang aja aning canang ya mémén cang. Mulai. Nah, cang kan man kurenan asing na uli Bali. Uli Jawa. Uli Jawa Barat. Jawa Barat? Cimahi. Itu bakal Haji. Dagang martabak telur. Nah, kayak gila nih. Cang beli martabak telur, "Mak, martabaknya, Mak," gitu ya. "Yang biasa apa spesial, Mas?" "Kalau yang biasa telurnya satu." "Oh, satu, kakek." "Yang spesial dua." "Ya, ya, spesial aja, kakek." "Isi sosis kok satu, kakek." "Ya, 25.000," gitu. "Namanya siapa?" Gitu. Hah? Inem gitu ya. Bukan gitu? Ya, ini Inem, dah pasangnya gitu. Inem ada. Oh, dari mana? Jawa Barat. Hah? Udah punya pacar? "Aku nggak mau cari pacar, aku cari suami," gitu. Oke, kan? Sama aku, Aa masih bujang. Nanti oh, sakit kalau Ci? Maksudnya? Aa itu sih dong. Aa itu beli. Oh, beli. Aa masih bujang. Kalau kamu mau sama Aa sampai di rumah nanti kita u, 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 u. Aja. Kalau bahasa kamu sakit, eh, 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 eh. Ajak cang mulih. Main kan? Ke rumah ke siapa main cang? Oh, ke siapa kan? Ini aja nih, ini calon mantu nih, kayak doang. Wih, ke siap lu, cekek. Oh, cekek sajan. Pada kita orang yang main di umum. Main sama takon, "Uli ija lo," gitu ya. Mas Aut, kurang dia. Saya tak bisa bahasa Bali, Bu. Oh, kurang sih bisa bahasa Bali? Bahasa Indonesia, Ini aja orang bahasa Indonesia. Sing bisa. Oke, oke, ya. Dari mana? Saya dari Cimahi, di Jalan Sembung Kupi ya. Masih nawang Cimahi tuh. Boleh gitu? Saya Jawa Barat, Bu, di Jawa. Nah, ajak, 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 meh, ajak, meh, gitu. Hah? Sini, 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 Nem, sini, Nem, sini, Nem. Kita bertanding, kita bertanding. Apa, apa, mémén, Ci? Diuk, apa, mémén, ya? Maksudnya kayak gitu? Sambil angin canang sari, kan metuasan gini. Diuk, apa, gini. Sini, sini, kita bertanding, melaib, kurang jangan. Ada melaib? Jangan bunuh aku, Bu, gitu ya. Ngajak bertanding lagi. Maksud mémén, cina matanding. Nah, sing bisa bahasa Indonesia ya bahasa Bali. Makanya yang kurang saya cuma nah, meler aja mémén saya. Iya. Nah, kalau ibu-ibu ini mudah-mudahan tidak terjadi. Iya, nah zaman pidan ngatur rencana kan di lain-lain aja. Oh, jumah ci ngatur rencana di lain. Di lain nih. Jumah ci nak ngatur rencana di pelinggih. Maksud tadi pelinggih di rahina nih, lain nih. Oh, lain pelinggih. Di lain pelinggih, ki maksud ci rahina. Oh, rahina. Makanya gitu ngatur rencana kan zaman pidan ngatur rencana itu di lain nih kenapa? Angwangnya di Purnama, Tilem, Kajang Kliwon. Oke, itu kena ngatur, kalau panahnya alu nang ingat nih. Kemudian ngatur rencana nih, rahina apa jadi nak gitu pidan? Angkala nang ngatur rencana itu kemolas lemengan. Satu raga sing berat. Yang kedua panah kena bener bawa terainan. Oh gitu. Hao ben besik done mahan makepitan bunga mahan makepitan karena molas lemeng. Zaman jadi nak tiap hari nang ngatur rencana. Kadén jang ngatur rencana mulian bakti, nak liu mulian gengsi. Maksudnya? Takonnya mémé, mé, udah tiap hari ngatur rencana. Eh, jelema lengeh ci, tapi sago tiap hari ngatur rencana. Mani iyo ké sugih, sasing sugih ké. Gitu. Makanya jadi dauh pala bener. Terus dagang ngatur rencana, terus sing sugih-sugih. Dijo. Dauh pala di mana bengkol kata jeng liu je nak ngatur canang dur meja medrek canang pejati. Eh, itu dagang bojong. Saya dagang bojong, dagang canang. Dagang bojong orang sih. Makanya jadi tiap hari ngatur rencana. Pidan kan ngatur rencana itu nak kurang jangan kopir kan segala gaé. Oh. Jam kuda di ngatur rencananya. Jadi na iya bawa magaé, mémén sakit asam urat, umur 70. Jadi pas ukuran cakal magaé, mémén saja jadi asam urat. Kedua mémén kan. Nih, cakal magaé nih, atur canangnya ména. Nah, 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 gitu pupuk gedé. Jadi kau kesana jadi nggak mau canang. Kayaknya mau ngejar waduh. Mémén ci tuh. Oh iya. Kadén cang matah gedé busan kini. Iya, bener ci nang berdua bahasa urat. Oh, sarang surat mémén ci. Asam urat. Jadi kan bodi pelinggih matur jadi yén zaman pidan kan sing ada mantra kan. Oh. Yén zaman pidan nah aluh so ngono. Iya. Tuh, bener. Titiang atur rencana tanding ring Jang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh. Coba cara di Betara nih. Tuh. Titiang atur rencana tanding ring Jang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh. Ledang Pakulun Paduka Betara icén becik. Tuh. Paduka Betara. Ingat loh. Ah, minggu kan mémén ci ngatur rencana gitu stroke Betara ci. Makanya gitu waduh tuh Betara cek liwat kurang jadi samping mémén. Oh, liwat cang, kurang liwat cang di samping. Dia ngatur rencana tanding ring Jang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, langsung mekipek bong mémén. Sambil ngayap. Ning ngayap di lebong ni mekipek, mantrane berubah. Tuh, Betara. Sing tuh gitu. Lén mantrane bolon boy. Cang gelem-gelem ke nuang nyi. Enggal cakal bangkal, nyi aluh ci hidup nyi. Oh, alis nyi kurik nyi bar bensin, bungut nyi dempol nyi bar lipstik. Cang ke nuang nyi langsung medal di Betara. Mabaos di Betara. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Langsung Betara di taksu mabaos. Wah, parah nih, parah, parah. Makanya gitu dadi raga miyatnya, kewala sing dadi raga pamrih. Yang lempar kucit ini. Padahal di Jepang nyamlé ban kucit, dan ini bedal kucit. Ini orang besu. Ini orang besu. Hah? Nyén. Sing ada orang besu cang, suangan batu. Udah aja besu. Men, ini tuh mas, ada alat dah. Eh, cang ada sing ngawang cil. Enggak ada nih. Yén bo cang ada mengeluh ke ci, baru ci besu. Udah ngeluh ci, cang wani cang. Maksudnya yén bo cang ibu ci baru besu. Udah ibu ci, cang bapak, bener wani bapak. Ngibuan. Bener cang wani bapak. Cing ci wéh. Luk ci. Liak ci. Ci luk ci. Mesti dia ngomong nih. Nggih. Eh, iya nak besu udah boker, kena mana ci besu? Beres toh? Saya ada kau ci udah ci besu. Mana jalan nih? Ih, bener ngoyong nih ci dengar. Ngoyong itu. Tahu. Udah sing kau ci cang. Saya nu ngorto aja yo. Ci udah ngorto aja yo. Cang sing aja ci ngorto. Eh, yo besu belum beli malu. Adi cang apa ci? Ci dua lah masalah. Kai milu sih kadang nih. Eh, ci aja ada ngorto baru bojok. Ci bojok. Ci. Makasih Lutung. Udah jangan aja Lutung. Kowe ngerti bahasa Lutung? Maksudnya kan? Sesama bojog dan sesama lutung yang bisa komunikasi. Oh, berarti ya ci bojog? Ci lutung. Ci apa? Sang Rama. Mémé. Sang Rama apa jeneng cara dipakai gitu? Masih ngerti. Kemudian, jalan dengan. Lanjut masih di lemah, nah. Jalan nih. Dini gumi di Bandung. Aja. Jawa Barat. Apa? Mandung. Gumi, kenapa disebut Gumi Mandung? Karena banyak orang, ya. Ya apa? Makanya dia menjadi mandung. Karena di sudah le. Hah? Apa kena ci ngomong? Kenapa gumi disebut Mandung? Kenapa Mandung? Karena semua orang di sini tuh senang mandung. Mengandung ada itu. Makanya di Sulale. Oke. Sirep, sirep. Awak di tiap situ. Dalam mereka. Sirep, iraga magadang ini sirep. Raga ori mah kemit. Ragané sirep ini. Sirep sing to mengenai cita selesai. Hah? Mengenai cita. Gumi dia lagi anyar ker gemit dini bu luwung bu. Lah sirep sih. Nak meditasi. Kenapa sih ngerti, Bang? Bah, bah, dulu di sini. Iya. Iya. Iya, selesai. Iya, boren selit mulai. Nih, nih. Kamu di mana? Halo. Eh, kamu di mana? Ai, ai, sirep nih. Sing idang, sing idang. Hei, kamu jangan bubuk. Ci konyang dundun ci nak sirep-sirep. Apa cak demen sing lén bocah ngigel, lén cak uyut, nah ini sirep. Ini buka ada rencana sirep apa sih? Ini jadi sirep ketindih deh. Ya, malu. Kok masih di sini? Tak kirain sudah mudik. Iya dong. Soimah. Oh, iya, mah. Nah, kadang dia mau mudik kan, bisa dini nyapa-nyapa orang gitu. Kemana? Aku mau mudik gitu. Ya, ini dini, yuk, gitu kan aja. Mudik. Eh, lanjut, lanjut nih, alit-alit itu latihan. Nabuh nih latihan buling, bulan latihan nih. Udah, sudah, ya. Sih, udah nang igel. Mana? Udah latihan kan? Menggambar. Latihan menggambar? Oh. Nah, sih. Hah? Iya, menggambar. Di bungut coba balik nih. Ini dot mau bungut gini. Nu ngapalang gending tuh. Masih gini. Gua apal, Bang. Nah, ayo. Pang sing ngaran sirep dia nyamo. Monto ya nyedot rokok. Aduh, léak ibu. Cara kereta api bibih ibu. Sing kéngkén, jeg gabiah. Gabiah. Oh. Igel. Nah, nah, nah. Igel, igel. Igel, igel. Tukang suling ini jangan miskin. Oh, lupa. Oh, enam, tujuh, yo, asam, sobat. Sokir aja. Sokir aja. Ya? Jadi cang duduk sih. Igel. Nah, nah. Lemo kéngkén. Mati-matian aja balik aja. Kenapa lu mulai cing udah jelap? Ini sengap. Terus tuh kode janji. Eh, bojog, ci nutur ya marah dong. Wah, ci nutur ya marah. Marah, cak, marah ke tengah, cang milu. Ih, marah ke tengah, cang milu. Yén ci milu, ci nutur ada ya. Nah, ya, bunyi, dudut. Cang, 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 dudut aja sengap. Padahal aja kan enggak, udah ke tengah, yo. Iya, dia ke tengah, udah ci milu ke tengah. Coba, kanan dudut nih, cang. Dudut aja, ci nutur ya, bojog. Iya. Nah. Iya. Iya. Mana lu? Apa ini? masalah ilmu tuh, kan? Ih, si Ale ke sokir. Iya. Cing itu. Oh, cing Ale cang ada. Si Ale ke sokir. Tidak. Maro. Hah? Maro. Iya. Jumah aja ada, kene ben buatnya bangkau langsung. Jumah cang ada, kita naik jaga ngorder payu kirim ke Bangkok Dipa. Si Ale ke sokir. Jo. Mau. Aduh, sini, Cang. Ada sih. Mara majeleng. Orang sing ada. Si Mara. Sing ada, sing ada, sing ada. Sing ada. Mara majeleng. Orang sing ada. Bengkong. Si bengkong, orang sing ada. Sing ada. Udah si Uyung ini. Nah, belum apa, orang sing ada, sing ada, sing ada. Nah, belum nyanyi. Si nyanyi. Siap, nah, nah, siap, nah, siap. Nah, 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 nah. Mau bengkong orang sing ada. Siap dong, Putri. Nah, nah. Siap deh, yo. Nah. Ini loh, dia cuma orang sing. Siap. Nah. Cuma bengkong saja. Ben, gini, siap, Ben. Aja, nama bengkong. Nah, wah, lihat mana? Sing ada, coba. Sing ada, udah kikir jalan. Mana sing ada? Pikir kali. Lu pikir mana? Aduh, benar. Ya, udah siap, sing ada, coba lengah. Ya. Ya. Biji dini. Kenapa? Nah, tompel sandini. Eh, eh, siap. Sing stres. Ya. Kesiap itu. Ini, eh, siap. Ini raksasa nih. Saja ci nengok oleh ngedur cero, cero miong di dur plafon ci nengok. Saja nih. Ih, bisa kena tidur tompel gini. Aja, nanti bisa itu kena tompel. Ada mau malah. Nanti bisa itu kena. Coba, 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 coba. Nah, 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 Bang. Kena aja itu, coba, nah. Kalau sing kena, Ci, berarti Ci bangko, Ci. Nah, jangan sing kena, Ci. Hah? Adi sing ada tompel dini. Oh. Dini mana? Oh, udah itu sana. Adi sing ada. Apa kena, nah? Sing ada, yo. Sing ada. Adi dini cenebus. Wah. Eh, bebak makin. Wah, gini. Bro, hai sing ngerti, Gung. Engkel. Adi milah tembus. Masih ngorén cak ke sentro, maro. Engkel mana? Itu, Pak, tenang, itu tenang. Tenang, raksasa liu itu. Adi liu itu tembus, yo. Ih, sirep. Iya, saya. Iya. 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 Yang main nih. Iya. Sirep. Iya. Wah, oren, eh. Oren, Kak. Kir. Kir. Cocok bumi ada di Bandung. Ada gitu. Nih, Bu Bandung. Aduh, cakap. Tuh, janji tuh. Iya, sirep. Ya, ya, ya. Sudah selesai? Sudah selesai, ya? Pulang, pulang. Pulang, pulang, udah meluap, pulang. Aja. Oh, nya dunun sih nyaman aja. Pulang, ya, ya, sirep jadi kedunun, Cak. Sirep, rencana sirep, Ben. Apa cuit-cuit? Eh, Mas Opo. Kamu cuit-cuit, ya? Demen cak igal mai, Cak. Nggih. Demen cak igal mai. Jelas, demen. Tadi kita? Mau bayar. DPR, mai haji, mai itu macam-macam. Ci saklek bangkau, ci cangé gitu, haji. Kalau saklek bangkau, ada saklek bangkau. Tapi saklek pingsan, gitu, nah. Bangkau sebelah dalam, ya, kengkeng. Bang, bang, pingsan. Cik, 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 gitu. Baru bangkau, ada saya. Mau saklek bangkau, ya, gitu. Saklek bangkau, dah, ada di sini dia jam petau. Maksudnya kita, saklek pingsan, baru dia jam petau. Ini saklek bangkau, orang. Ci. Ci. Buktiné nyidang, cuma betul ya, Cang. Nah. Nah. Ci ngaé-ngaé, ci, ci orang cang saklek bangkau, buktiné nyidang. Mana gumin si Tapan, moné ci lah pendukung. Liwat mati-mati ke Gianyar, cetik dah sih. Sing mungkin cang liwat ke Gianyar. Nggih. Ngupah ci sing lain. Bisa aja, Bu. Eh, bisa. Apa nambah ci mendukung ya? Eh, sing orang kéngkén bisa aja Bupati Tabanan ngupah ci di Gedung Mario. Jani Pak Desta ngupah ci mai. Ipuan di marga ci upah. Eh, ingat ci kan. Pindah tuh. Dari segala arah. Ci ngorta. Eh, dia, Bang, dia, Bang. Ipuan di marga, tang dina di nyidah. Tuh, coba pikir bin pidan jumah ci. Sana mau ada kena macam upah. Adi sing. ke sih lo. Salingan lapis proposal ci sing teken. Cang ada sing ngajak anak. Milu kan ya, Cang. Ah, apa salahnya mancing? Oke. Ayo kéngkén mancing. Ada sing ngajak aja. Wah, kita milu, Cang. Saya lah ada dia di lemah. Ujang, ujang ati lah. Nih, lah, aduh. Ati lah sakit gitu. Lah bedan lah. Gelem yang Kenapa aja gelem? Apa gelem mau buang ci gelem? Ngayah dulu. Nasi kan bangklu manulas. Ah, ci cang sing. Ci boleh udah pulas ci. Kamar kali ini. Ini bulan nih bojong nih jam udah mulai jam 8, jam 10 besuat. Kéto sing jam Wong mila jange mau bojong. Eh, ci sing bisa maca wé. Inggih. Jam 8 mulai kala yén tepat waktu. Sing, jam 8 mulai, jam 10 suud kéné, Ci. Setengah 8 semini nyampat jam main. Dong isin nang besi. Cang, usan ngodalan, usan ngodalan kan mulai jam 5. Kok udah gitu? Jam 5 ngodalan, jam 4 yang mulai ngodalan, telepon cang Ida Betara. Maju dikit, maju dikit. Gue maju dikit dong. Ida Betara di Mandung lebih awal nanti keluarnya biar tidak begadang, beliau mau mudik besok pakai itu. Di jam berapa ini? Jam 9. Jam 9. Awet. Weh, jam 9. Bungut jam 9 sangat nyén. Jam 9 itu dah jadi sentra. Motor jak jenazah itu. Weh, sombong ci. Cara ci belang ae kan. Cang bapan cang pun mati. Ujang ijazah aja ci ngordo ci lebih lengah. Ane mati. Ijazah. Ijazah pun aja ngordo nak kertas tuh. Ane mati dah, ane mati dah. Apa? Jenazah bojog. Oh, jenazah bojog lah jadi dia. Sombong, benar. Orang sudah harahom tuh kéngkén. Harahom. Kenapa? Semarum. Semarum tuh. Sama. Seorang somebody already dead, you cannot talk with him. Sampai ibu-ibu dini pura-pura mesuriah padahal saya ngerti. Apa orang ci, apa orang ci? Saya jangan tiang, apa orang ci? Somebody already dead, you cannot talk with him. Ci saya ngerti. Iya, nah ada dah sampun lampus ten mungkin ragane kita mau pete sareng nika. Nah, sok tahu ke ci saya gitu. Apa ada? Apa ada dengar? Iya, dan mana itu hari Kamis. Nah, apa sih? Nah, hari Kamis. Besok, tomorrow is Wednesday. Yeah, after Wednesday is Jumat, yes. Who say Jumat? Besok is Friday. Friday. Mesti masuk mana ke Friday? Oh, ya. Eh, besok hari apa, Dek? Friday. Perempuan Friday. Dia mau jujur. Hah? Dia mau jujur, hah? Maksudmu? Ci, sebenarnya ada masalah. Iya, apa sih? Ada masalah di keluarga, ada maya, boy, di rumah, ci. Masalah ci jumah, boy, ci maya. Macam-macam jadi, ini sampai mau Ini maksud adi bungkus semua perain, boy. Dingin. Oke. Kan itu. Cantik ya, ternyata. Dingin. Wah, ternyata Ibu Megawati juga nonton malam ini. Ternyata. Wah, itu luar biasa. Ibu Megawati. Iya dong. Main Mega tuh. Oh, enggak nih ya, Sangka. Eh, igal kan gamal naik. Iya, igal nih. Kenapa gamal ci buung igal tuh? Ujang, ujang stop, ci apa gamal? Kunci udah, mencelep. Yo, dia mencelep. Iya, mencelep. Dia mencelep, ci. Ci ujang celep. Nah, sing yo, igal lah, ci, igal kena yang mencelep, kena sing. Iya. Mencelep lalu apa? Igal langsung. Apa? Igal langsung. Celepang, lalu mari igal. Wah, kemana benar dong? Neng, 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 kepak, cret, cret. Celepang, lalu mari igal. Apa, salah? Celepang apa? Liwat cepok di kosan di persiapan, ada buku di sana. Oh. Igal. Dia ada cara bawain aja. Boyok. Setengah mana sih kejut sih dasar. Silap sing ngidang. Dia ngantuk. Sana, sana, tengah. Bubuk sana. Oh, punya tongos sana. Sana bubuk ya, daripada kayak delik-delik gitu. Itu ibunya baru didunut isi HP langsung. Pura-pura aja lo, pinjam. ternyata demen cang, demen cang. Cekek, cekek. Hai, kalau boy. Nah. Kuman latihan nih, bos kan latihan. Nah, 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 jadi, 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 bersihkan, bersihkan. Sekarang Bindu Kumara. Sadu. Bindu Kumara. Sadu. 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 Banjar Manung, Kecamatan Baturiti. Enak baca. Ya, sudah. Pura Kahyangan Dalam, Desa Adat Darmo Sadu, Mandong, Kabupaten Kuta Kalian Lugu. Oh, Kecamatan 19 April, Provinsi 2023. Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan, Raina Buda Kliwon dengan judul calonarang Kutus Rarung. Iya, Ben, mana Buda? Kutus beliau jangan dong nih. Kak Utus. Oh ya, Kutus orangnya ya. Kak Utus. Kak ini beliau, Kak ini beliau udah dong nih beliau. Bu. Nah, engken. Ada jawabnya apa sih? Ingat dangin sing ngoyong nah. Cen dangin. Cen dangin ya? Oh. Ada. Ada. Lain buat cinta, lain. Ya keras, Ben. Engken, cicen dangin nih. Tuh, angin. Ih, cen lagi angin. Tuh. Takonan ini malu cen angin nih. Cen angin nih. Cen angin nih. Eh, uluk-uluk liak, Bo. Sekarang cen angin nih. Sing tepuk cini mancang maro. Kangin. Paci mengelak, Ci. Ci ngai-ngai. Aja harus ngerti. Mang. Muda orang ngoyong kangin. Dajo kena yang orang. Ngoyong bedajane. Itu, Bu. Ci, orang aja. Di jalan dajane yang lagi. Serempet truk aja gabung ah, kita. Usaha. Tiga motor, Bu, gambar ada ngigal. Geng, geng, ngigal. Nah, ngigal bagi. Hah? Nah, Sadu Kumara. Sadu Gunawan. Sadu Kumara. Sadu Mandong. Darma Sadu. Segegong, Darma Sadu. Pura Kahyangan sadat madan. Oh, di gumi apa dah? Sepetau ke pemutnya orang. Nah, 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 nah. Apa, apa, apa? Ini nih, si belum si mundur. Nang, ning, nang, to. Si ada senang alih, si ngigel, ngigel. Sing dadi pules mabalih. Nyén pules. Apa kena? Bin, sana di rano. Apa yang mau bangun, Mak? Bin, apa, Bin? Apa, Bin? Guys. Ya, iya. Pak, gigi seningkang, Pak. Beli minyak berapa, Dek? Lantonya, Pak. Lanto-lantonya kelihatan. Cuman jangan. Mungkin jang baru. Karena demen, baru nih, baru nara, zamannya beli, Ben. Bang DPR, tenang, Gen. Harus jadi, Gen. Cai duweg sing ada, Bang. Iya, dah, ya. Usah kene DPR, oleh mending. Ini, ini, apanya, dah? Iya. Iya. Apa DPR, ya? Pak Dudesta. Hah? Dudesta. Iya. Pak DPR. Wah, wah, iya. Nggih. Iya, deh. Pak Dudesta. Hah? Yang gangget, yang gangget sini. Iya. Orang yang nasi angin dong, bungkus sama aja, kertas kresek sama aja. Itu ada nasi angin. Usah. Tuh, di Meliling. Sing nak bawa beli ya. Gua beli yang, ci kudu nar. Aduh, apa dah ada sih? Ci mau makan? Baca sih makan saja. Ci sekan. Masa aja lah ya sekan nih. Coba rasa makan aja. Saya nggak celapnya di dasar kan. Oh, jangan datang dulu begitu. Di dasar. Mana? Iya. Iya, sadar sih. Dia mau ngelur di masalah ya. Bangun. Iya. Itu jadi. Ini meleleh, meleleh lagi jalan. Jalan, jalan. Hidup jangan lihat. Tenang, tenang, kan. Iya, beli ambil. Oh, apa, Man? Kene satu orang, Ci. Terus? Gaya ini cara DPR. Sat! Ah, beliwat sih pada bani. Kene satuan. Guminya gerubuk. Dengar satu gumi gerubuk. Gerubuk guminya. Gerubuk gumi ada koné nak bisa ngeliat. Nah, lihat. Nah, coba mati dan ngomong. Di Bandung liak galak-galak. Jangan di Bandung, di Tabanan mau uyak liak. Di jauh. Uli, abian duang kan kau kan sebelah madep barat. Liak. Nah, coba. Bojong. Khusus. Aduh, no, ya ngundang cang oleh ama. Khusus tukang nanyang ci. Sing abu bong nih, ya ngundang cang oleh ama. Cang pulas-pulas kena masalah. Tenang, tenang, tenang. Bapak jualan, Pak, silih kalong besi. Untuk nekek bayi. Masih tadi. Tadi dong. Oh, macam-macam. Macam-macam. Pemilik dealer dong. Apa dong? Lah, Honda Jazz tuh. Nanang ke Jazz tuh macam-macam. Nanang ke Jazz tuh. Nah, apa Jazz? Ini ada nanang ke Jazz. Ini nanang. Bro, nanangku. Janganlah engkau marah padaku, ya, nanangku. Ternyata raga disiplin. Disiplin aja. Udah melem. Si ngebok tuh. Nak ngiring tuh. Iya. Ternyata angkatan barat nih, Ji. Apa? Koplar. Dia macam-macam nak ngiring. Mau ngiring apa sih, Ji? Ngiring lah kan. Ngiring ya? Turun mangku. Mangku dia. Bau tapi buang di mangku. Tadi buang. Sing nyak kerauhan. Gila deh. Asal mencegar mentara mesrot. Jani gumi ben, una aja ben, una aja ben. Khusus, khusus dong. Nanyang. Itu cang igal ada kan. Sing gengget, pasti coba domain ya, Bang Daen. Undang manuk.